Hello, tunia Kuki channel a isei diu ahi ahile, job hi ipi ham? Job kiti natohna, natoh tina ahin. Aban le offline a umin, online a umin. Hiche hetchet angaiyin, online kiti henlang hile, internet a kona thil kibol ho hi online ahin. Ahinla internet hilouva, nikho tha kilo ahilouva ahile, in muna natoh ti ho hi offline ahin. Hijeh chun, tunia isei diu Kuki channel a chu hiche hi halcha na explain u hitin, Kuki channel subscribe nailou i um uva ahile, anoija hiche video noiya um hi, hiche tobang button hi um intin, hiche chu nameh ding. Nameh jou tengle, hiche tobanga bell icon khat ahung doh intin, hiche jong chu meh le chun, akit tengle video thah ahung kipost ahile, amu masapen jong nahi ding ahi. Aban le hiche video hi navet jou kei tengle, hoi nasah ahile, hiche tobanga hi like button khat ahung um intin, hiche jong chu ina mehpeh uvin. Tunia hi sei u hitin, hiche online, offline job hi ipi ham ti ana sei u hitin, abana nachal leu hen. Hiche va hi offline le online job ma hi. Ipi ipi chu offline hi a, ipi ipi chu online ham ti ho jong ina sei diu ahin, hiche langa hi ana ve leu hen tuition. Hiche tuition ti chu, nang chu graduate nahi tai, ahilouva ahile natohna ding namu poi, in a namu um tai tiu te. Ahile, option masapen chu ahi ahile, tuition ahi. Nikho tha nakilo nom a jongle, nikho tha ahung kilo thei e, ahinla. Hiche ho sanga chu BA kichai ta, hitia in natoh anga gache sanga nati a jongle, hiche tuition hi nabol thei e. Tuition nabol hi sotpi lut lou ding ahin, pungkah ni, pungkah thum, asot pen a pungkah thum lut ding ahin. Nanop mai le nikho tha hung nakilo thei, nikho tha nakilo jou teng nilhah lang le chapang ho nakou va. Chapang ho, adan chu li le nga nakou va, hiche va kona chu tuition apeh thei ahin. Aban le, abana hi ana ve kit leu hen, hiche va hi fitness instructor kitin, hiche ahi ahile, tulai a chu mi jouse, iti sei dam, nom asa tan, diabetes anei tauvin, ahiloule natna jat chom chom akinei tan, ipi jeh ham tile, na itoh lou jeh u ahi. I ul apot talou jeh chun, natna jat chom chom jong apot tan. Hiche ho a chu, nang itiham khat na exercise lampang nathem ahiloule jingkah seh a nalhai a, exercise bol jing mi nahi ahile chun, hiche jong chu tuition type ma chu mi nahil thei ahi. 400, 500, lhakhat na 400, 500 peh a, hitia nabol ding, hitia nabol ding, pungkah khat, pungkah ni ham khat nahil a, nabol thei ahi. Ahilou ahile sum nanei ahile chun, room khat empty sem in lang, room khat hoitah a arrange bol in lang, arrange nabol jou tengle thil ipi ham exercise bolna ding ho nakichoh a, hiche va kona jong chu sum namu thei ahi. Abana hi ana ve leu hen photography. Photography kitin hiche hi amasa a jong chu ina sei tauvin, hiche Shutterstock a ina sei ma bang uvin. Tulai chu camera inei soh kei uvin, mitin in smartphone inei uvin, smartphone ho jong 10 megapixel chung ngen ahi jeh chun, hiche chance hoitah ahin. Ahiloule tulai DSLR nei ho jong itam tauvin, hiche a kona chu nalim gamu kap ma delete sanga chu. Hiche hi navet lou ahile, Shutterstock, iti online a kona lim joh ding ham ti jong ina sei tah jeh uvin. Hiche chu ana vel vet in lang hile chun, na photo a kona chu sum namu thei. Hiche amin an demand a nakap tina ahipon, nangman hoi nasah ahiloule, nangman na interest dungjui a chu thil ho nakap ma, nakap jou tengle hiche chu online a chun na upload na ahile, na account a chu um jing ding ahin, min khat vei a upload na hi dollar 1 ham ahiloule, 0.5 ham khat na earn ding ahin, ahinla nikhat na chu mi 10 in a download tai tiu te, ahile dollar 4, dollar 5 namu ding ahin, dollar 4, dollar 5 chu tulai currency a chu gasei leng, US dollar 1 chu eima currency a 62 type ahin, 62 into, dollar 4 namu tai tiu te. Ahile, 240 le cheng 8. Hiche chu nomtah a nangin, ima tonglou beh a khatvei na upload jou a chun namu jing thei ahin. Ahinla dollar 100, 200 hin mu tale chun, 10,000 val lang nalo thei. Hijeh chun, hiche bang guarantee kipe thei pon, ajeh chu na photo a kidepend ahin, itobang type ma na shooting ham ahilou ahile, ipi lang panga toh kisai a na shooting ham hiche a kona chu hung kidepend ding ahin. Abana hi ana ve kit leu hen, hiche lang hi online a tamjo ahin, blogger. Blogger hi tulai a Google ten website khat anei uvin, tichu blogger, blogger.com a um in, hichea kona jong khu nangin nasem thei in, asem dan jong ana masa chu ana kisei tan, video masa ho chu Kuki channel a kona chu ana check le chun, hichea chu namu thei ahin, abana na ve kit leu hen YouTube, YouTube hi iti kisem ham ahilou le, YouTube a kona sum iti kimu ham, amasa video a jong chu ina sei u ahitai. Aban le hichea hi Fiverr kitin, Fiverr hi sei nai pouvin, hiche jong hi video kisem kit ding ahin, ana ha sei da phot u hitin, aban le OLX, OLX a kona jong sum mu thei ahi. Hiche jong hi sem diu, aban le affiliate marketing. Affiliate marketing hi mi jousen tulai a sum amuna pen u, internet a kona sum kiha muna pen chu hiche affiliate marketing hi ahin, nahet nom uva ahile anoiya comment nabol uva, hiche Fiverr a ham ahilou le OLX ham ahilou le affiliate marketing lang pang ham, hoiche pen het nom ham chu nakidoh thei u ahin, ahinla tunia isei diu ahi ahile, tuition ahilou ahile, photography ti jong isei tauvin, blogger jong isei tauvin, YouTube isei tauvin, hiche sese, thil khat, hal khat ana revise kit u hitin, hiche abana hi ana ve leu hen. Kuki channel a hi tuition iti lah ding ham, hiche online hilou hi, offline a kona iti tuition ibol ahile sum kimu ham ti ana ve u hitin. Hichea hi hisap le chun, hiche graph hi hoitah in ve le chun, nangin tuition mi nahil tai tiu te, lhakhat na 500, 500, 500, 500 nala tai tiu te. Ahile hichea hi student gup nanei ta chu. Student gup nanei ahile chun lhakhat na ijat nalo ding ham. 3000 na, 3000 nalo ding ahin, tulai a security guard ahilou ahile, hiche peon ahilou le chowkidar ti ho, ahilou le teacher ti ho hin, 3000 ti ho hi alo hi, 3000 le 5000 kikah ho alo ahin, hijeh chun nang ki compare le chun, hiche mi noiya gatoh sanga chu eima own a, eima own boss na, eima machama natoh anop dan ajat chom ahin, hiche chu nahet diu katahsan in, hichea hi tuition nape tai tiu te, na tuition a chu chapang gup nanei ta chu, chapang gup nanei ahile hichea hi ijat hung a 3000 nalo ta chu. Abana hi ana ve kit leu hen, hichea hi ani na hi ve le chun, tuition chapang 10 nanei tai tiu te, mi 10 a chu mi khat na 500, 500 nalah ahile 5000 nalo ta chu. Aban na chu, hichea hi ana ve kit leu hen. Mi 15 nanei ahile, mi khat na 500 nalah ahile, 7500 nalo ta. Abana chu mi, alina chu ana ve kit leu hen. Mi 20 nanei ahile, mi khat na 500 nalah ahile chun 10000 nalo ta chu. Hinla hiche ho hi, mi 20 chu khatvei hila hung hahsa mai thei ahin, nanop mai le mi 10 chu pungkah ni, 3 to 5, khat chu ahile, 5 to 7. Hitia chu nagon toh a nahil thei ahi. Pungkah ni ni a nagon toh a nahil thei. Ahinla pungkah li bou nahil ding ahin, pungkah li sunga chu nangin hijat hi nalo thei ahi. Hiche chu. Suna, amaho student ahiuvin, school a cheuvin tin. Abana nang jong natong mi nei a le, na jong nakitoh thei, nanop nop nakibol thei, suna pung 4, pung 3, pung 4 kikah a chu. Hiche masanga chu nangin natoh ding jouse nakitoh thei. Natoh jou teng le chapang ahung lhun teng le hiche nabol ahile part time a jong hijat hi nalo thei. Hiche chu akibah louna government natong le eima private na natoh dan, akibah lou dan, tuition ipi ti poimo ham ti iga sei thei u intin. Ahinla tulai a mi tamtah hi, graduate achai uvin, ahilouleh master achai uvin, ahilouleh class 12, ahivanga apil apil, thil hetna tampi nei. Ahinla hiche ahetna ho imanchah thei, ihetna ho imatchah them lou jeh uva chu hiche hi ipi ham ti ihet lou ahi. Ahinla alangkhat a gasei kit leu hen, job kiti chu natoh tina ahin, natong nom lou mihem chu ipi bol jongleh ahinkhoa success ngai ngai lou ahi. Tulai a atekahna dinga master ahilouleh graduate tampi um tauve. Ahivanga minister ho ive le chun sang tahtah sim lou ve. A qualification u neocha bou ahi. Class 10, class 12 bou ahi. Ahivanga amaho sum lo hi eihon kipha lou ahi. Ipi jeh ham ti ahile, mihem chu tohhatna, thohhatna beia chu imacha lolhinna hi umlou ahi. Thohhat hi angai in ahi. Thil ipi hijongleh nabol jouse a chu hahsatna, gentheina natoh ding mong ahi. Ahinla hicheho chu accept nabol louva, hicheho chu katoh ding mong ahin, ahinla hicheho a kona hi iti kakikangse thei ding ham ti naholdoh louva, a solution namu louva ahile chun nang jong failure nahi ding ahi. Abana ina ve kit leu hen, photography amasa hung ani sei tauvin, Shutterstock a isei ma bang uvin, camera nanei a, ahilouleh smartphone nanei le, hiche ho hi bol thei jing ahi. Na, hicheho hi bol thei jing ahi. Ajeh chu camera a lunglut nahi a, lim kap thanom mi nahi ahile chun, nathanopna jeh a chu sum namu thei. Tulai photographer ho mi tamtah tah min che gam tau le, sum tampi amu thei tau ahi. Photographer, photo khat na hi, tua isei nauva hi, dollar 1 ahilouleh dollar 2 a bou kisei ahi. Ahinla professional tah a thil nabol thei tengle, nalim khat chu dollar 40, 50 najoh thei. Hijeh chun, hiche photography hi, hiche apatna ahin, smartphone a jong nakijil thei ahin, aban le DSLR a jong nakijil thei ahi. Tulai a DSLR nei hon jong lim akap ji nauve. Ahinla iti focus bol a, ahilouleh ipi angle a kap ding ham ti ahet lou ahi. Hicheho nahet nom ahile YouTube, tulai a chu YouTube ma ijakai jil thei. Het lou ding imacha umlou, mu lou ding imacha um talou ahi YouTube ma. Hijeh chun, hiche YouTube ma kona jong chu vetna kijil thei. Tulai a atamjon, koima school a ima bol be talou ahi. Online a kona kijil uva, online a kona lekha jong ajil u ahitai. Thepna chihna ho jong online a kona kila ahin. Ahinla online kiti hi aphalou langa ijah ahile chun eima dinga setna bailam tah ahi. Houin kai sanga smartphone a kichepna hung thanom ding. Ahilou ahile, natoh sanga, natoh hutna chu mun khat na tou a, iloi khat toh chatting bol ding. Hichu hi atam atam ahitai tulai a. Hijeh chun nahet them angai in. Online amang them te dinga chu sum muna thilpha ahin, ahinla, amang them lou ho dinga chu gentheina mang, mathahna hi jing ahi. Ithepna ahilouleh, itoh nom khat, iche nomna khat na kiche thei lou ahi. Ipi jeh ham tile, smartphone, tulai a chu internet a hung lunglut tahtah ho chu, a computer mai ahilou ahile, a phone mai a kona pot mang nom lou ahi. Hijeh chun online mang them ho dinga chu phatchomna ahin, amang them lou ho dinga chu manthahna hi kit ahi. Na, abana hi ana ve leu hen, blogger. Amasa hung ina sei tauvin, blogger hi sei sao jep leu hen. A point hung kipe in anoiya hi ve leu hen. Thusim, na, ahilouleh news, ahilouleh nitin hinkho mandan, ahilouleh talent, hobby, ahilou ahile, hobby ti ho chu thanopna lang, na, thanopna lang ho, adan chu nang bol be them nahi am, ahilou ahile, thil sem them mi nahi am, ahilou chair sem them mi nahi am, na, furniture a expert nahi am, ipi lang pang na thanom am, ahilouleh ipi lang pang talent nanei ham, Na, hichu a kona hung chu sum namu thei hi tulai a hi, online hoitah a ihetna ahile chun sum muna abai abai ahi. Hiche hi English a jit khelkhel ding tina ahipoi. Eima pao a jong blogger kisem thei ahi. Na, China ten China pao nei uvin, English ten English pao. Na, Kol ten Kol pao a bol. Ahile eiho jong Kuki hon jong Kuki pao a ibol thei u chu la. Kuki pao a kihil thei u chu la eima sunga dinga. Kuki jong mi ijat i um ham. Na, hiche Kuki channel ivet teng le chun, a subscribe hi itom lheh nauvin ahinla kahetna chu. Eimi sunga hi iti sei dem kithangthipna na, kithangsetna hi atamin. Hijeh chun akhenkhat hin, subscribe bol hih nge, ati. Ahivanga chu video vet tho ahi. Ahinla phatchomna ahi ahile chun ho lou ahi. Kithangthipnan idim jiuvin, kithangsetnan idim jiuvin, hijeh chun, subscribe nabol nom ji pouvin ahi. Ahinla video navetna phatchomna nanei ahile, hiche jong chu thilpha ahi. Na, gasei leu hen hiche blogger hi, atekah nan news tobang type ahi. News a jong khu, mi khenkhat chun, video tamtah ana ve le chun English a kisei jong um intin, Hindi a kisei jong um intin, pao jat chom chom a kisei jong namu ding ahi, blogger iti kisem ham tia nahol ahile chun na, tampi namu ding ahi. Ahinla hiche blogger sem ho khun, hiche mihing ho khun iti sei uvam tile, blogger a hi sum namu thei ahi, hiche nahon a, hiche napost ahile sum namu jing ding ahi, ati diu ahi. Nathanopna ding bou sei diu ahi. Ahinla, adih chu ipi ham iti ahile, blogger hi news tobang ahi. Na, blogger hi news tobang ahi, nangin website nahong tai tiu te, blog nasem tai, na blog a chu thil najihna, mi nahil a, ahiloule nahetna, nachihna, ahiloule na talent, ahiloule na hobby, ahiloule na photo nashare tai tiu te. Hichea chu, mi nashare jou tengle, na blogger chu, na blog chu ahi khat, a popular angai in ahi. Mi ave atam angai in, mi ave atam tengle, hichea kona chu, mi navet dungjuia chu Google in hin ventin, o hiche blogger a hi mi tampi in ave jin, hijeh chun advertisement koi nge, ati ahile, advertisement ahin koi tengle bou, hichea chu sum namu ding ahi. Ahinla thil na type ma, thil, na post ho chu, min atam vet chana, sum namu ding jong ahi dih pon ahi. Min advertisement ahin koi tengle bou, hichea chu sum namu ding ahi. Hiche advertisement muna dinga chu mi atam angai in ahi. Tua, eima sunga ga kisei le Manipur langa, Manipur a dinga ga kisei hen lang hile, Imphal Times aumin, Eimi Times aumin, ahiloule Sangai Express aumin, ipi ipi ham newspaper tamtah aumin. Hiche ho jong khu a news ichoh ahile bou, amahon sumpi bou amu ahi. Ahinla, a news uva kona khu advertisement hiche kakoi nom e nati a, naga koi ahile sum napeh angai in ahi. Word khat na khu cheng 4, cheng 5 ahiloule, 10, 20, a charge diu ahi. Hichea kona chu ani hisap uva ahile, saupi, advertisement napeh ahile chun, amahon 400, 500 ahiloule 1000, 2000 ahin charge diu ahin, hichea kona chu sum amu ahi. Na, hiche tobang type ma chu, hiche blogger jong hi, blog nakihon ahile, na blog a chu thil na type ding ahi. Mi nahil ding ahi, ahiloule, ipi ham na share nom, news ham, ahiloule, nitin hinkho mandan, nasei nom ham, motivation na, motivation English a ga kisei le, motivation speaker nahi ahile, tulai a, motivation speaker tamtah um tan. Hiche type ma khu mi hin dan ahiloule, tulai Facebook iga vetna jongle, eimi sunga chu ki-enghouna jat chom chom tampi pi hung kipost jin. Hiche type ma khu nabol nom a jongle, blog hong in lang, type in lang, post in lang, ahinla a words chu 400, 500 vel hi hen lang hile. Na type sao chana chu pha ahi. Hichea chu na type ma, ahile mi ho kona Facebook ham, WhatsApp ham, ahile Twitter ham, hichea na share ding. Na share jou tengle min ahin vet na ahile, hichea chu min ahin het ding chu la. Na, min ahin het ding, min ahin het jou tengle, mi hung lut lut tave ta hin ve ve tave ta na blog chu. Ahin vetna hung popular phat le, hichea chu, advertisement jong hung ding ahi na. Advertisement ahin koina man chu nangin sum namu ding chu. Hiche tobanga chu blogger hi kisem ahi na. Hiche type ma chu abana YouTube ga kisei kit hen lang le, YouTube jong chu hiche tobang tho chu ahi. Video sem tai na, video na sem tan, ahilou le nitin a na that nopna, ahilou le nangin touna, tile chair sem dan na them tai, furniture them mi nei tai. Na chair sem dan chu thing hitia hi not ding ahin, ahilou vai le hitia hi tanboh ding ahin, aban le hitia hi kilbeh ding, aban le varnish nu ding, hitia hi not nam ding, hitia hi color pe ding, abon ijakai a chu video camera capture bol in lang, hiche abul a pat na achai chan, chair na sem doh chan chu hoitah a click bol, shooting bol in lang, hiche chu YouTube a upload le chun min tulai a touna sem nom ahilou le furniture them nom jong tamtah um chu la na. Hiche chu nan vet diu, hiche va kona chu kijilna an nei diu, min an vet, an vet teng le nangin sum na mu diu. Na video vet teng le, na video a chu advertisement in koi vet tau. Hiche an koi teng u le nangin sum na mu ding. Hiche type ma chu tu i sei ma bang uvin Lamka langa news tampi i nei tauvin, Marten jong anei uvin, Lusei hon jong anei uvin, Thadou in jong anei uvin, Vaiphei in jong anei uvin, Paiten jong anei uvin, i nei soh kei u ahi. Na, eima pao a tampi i nei uvin ahi. Hiche ho jong khun blog na kihon tai tiu te, blog na hon na, na news chu jingkah langa kijoh ahin, hiche chun ka post nom poi na ti a le, nilhah lang le post tong o. Na, nilhah langa, tuni a news chu nilhah langa post le chu min a vet thei chu la, na news le kijoh chai ta na. Hiche va kona chu min an vet ding, gamdang a um, tua Shillong, Delhi, Nepal, Calcutta, Chennai ti lang, ahilou vai le Singapore um ho, na, Malaysia um ho, USA um jong a vet thei chu online ahi phat na chu na. Adih dih a ga sei ding a chu, in langa i um a, Manipur a i um a ahile, kingailutna ahilou le, hiche ho simnomna lung jong hi um behseh lou e. Ahinla mun chom a i hung um doh teng le na het na, news i kisim nom ahi, in lang thu ipi um a, ahilou le, kingailutna hi hung sang deu ve tau. Hiche teng le hon, hiche ho hi kivet nom ahi. Hiche chun news nei hon jong blog sem uvin lang, hiche ho hi upload leu chun min an vet, an vet, an vet a, news, na blog chu ahung popular teng le, na blog chu na kichoh thei chu. Na kichoh thei, domain jong nangma a hung hi thei ahi. Ahinla domain na kichoh masanga chu blogger.com hung kiti ding ahi. Na min u ipi ham, nangin na dei na news min aban le blogger.com hung kikoi ding ahi jeh chu. Hiche chu nangin na kichoh teng le blogger chu hung kinoi mang ding, nangma i khat bou chu hung doh ding ahi, nangma domain bou chu hung doh ding ahi na. Hiche jong chu anoi a blogger hon dan in asei tauvin, hiche chu va kona hung chu na mu thei ahin. News ni chenga na post ahile, news chu ki type sa ahi jeh chun na post a hah pon, ga copy in lang na blog na chu na paste jeng thei chu. Na paste ahile min an vet na hung popular teng le news chu advertisement hin koi uvin tin, advertisement hin koi teng le lhakhat na chu dollar 100 200 na mu thei jing chu. Dollar 100 200 chu eima sum a in convert teng le na tampi hung hi ji ta chu. Hiche tobang a chu YouTube a jong chu hiche thusim jong na bol thei ahin, news jong na i khat thei ahin, ahilou a le nitin hinkho man dan jong, talent jong, hiche ho jouse jong hi blogger seh seh ahipoi. Ajit tho a na bol nom ahile blogger na ja ding ahin, ahinla asei tho ahilou ham ahile, ipi ti sei dem, a video a na bol nom ahile hiche YouTube na ja ding ahi. Na, hiche tunia i ga sei thei u chu hin tin, i sei sao tauvin. Hijeh chun tunia i khat, hiche job ipi ham, ahilou le online, offline ipi ham ti i sei nau chu. Hichan chun nga phot u hitin, ipi ti ham khat na boina na nei a, het be nom na nei a ahile chun, hiche Kuki channel subscribe ana kibol lang, anoi a hi comment bol in lang, nen doh thei u hi. Nen doh doh chu ken reply kan bol, ka het na ahile reply kan bol ding ahi. Hiche chu hin tin tunia topic i sei u chu hile, hiche ho sei hi hin, hiche tunia i sei lou chu hile, Fiverr ahilou le OLX, affiliate marketing hiche ho i sei pouvin. Hinla hiche video jong hi hung kibol nailou ahi jeh chun kaha sei nom lou hi, kiha sei hen lang hijongle confuse behseh ding ahi jeh chun, hiche hoa kona jong hi, hiche ho thum jong hi sum tampi mu theina, offline le online combine bol a mu thei ahi. Tulai a chu iti sei ding ham, graphic design them tahtah jong i um uvin, video editing them tahtah i um uvin, music them tahtah i um uvin, chua chu hiche Fiverr a kona hi sum mu thei, OLX a kona jong affiliate marketing a jong mu thei. Hiche ho chu i sei diu ahin, akit teng le video vetna dinga chu subscribe kibol in lang, bell icon chu na meh angai. Ahuti lou ahile, akit teng le notification na mu lou ahile chu na mu lou ding ahi. Hiche chu tunia Kuki channel a i sei thei u hintin, Kuki channel ve jouse tunia phatchomna na nei uva ahile, hiche Kuki channel subscribe bol uvin, thumbs up bol uvin lang, Kuki channel ve jouse na bon uvin ka kipana kahin phong e, ka kipah e. Tuni chana koi tabang a hiche Kuki channel subscribe nailou i um uva ahile, hiche lai button hi meh in lang, subscribe na kibol thei ahi.